Netum abang ke hene la lang chingluji pulo ama, sita ta pusiji pulo ama, netum ama halatum lang kaka. Ama peri chenam mo pulo. Ke chenam de, ikam lo kum ke. Ma chenam mo, kalite hele pen abo bo dei pulang ke ta ahok tinte detlo. Ama hele ke nangpaklang hamlo, ma tinte nangpon bor-idetlo, ama dun nangkok ama hadak an pen pasanglo. Ma alangtum abang damlo hadak. Ma netum la lok nari kangkedetlo. Ma tinte nangkatjilo. Ma hadak dilong keding anta arlung dun pulo. Tinte ta phere ong mat kali lo. Ama komane asa bala sinang gadu. Hele ke keding ma kethilo bang man ke? Oh. Thi-o ma? Thi-o. Anke nangtum koson nangmeng pajang ponjoi ma nangpon ahut? Nangpapis, nangpapis detlo. Nangpapis det ma? Pin. Ama thur, ama tinte karuplo, ama hadak an nang saplung dun piklo. Ama arlung dunlo, alaha an pen ke damjilo. Ke komane asa bala sinang gadu. Ma, anchi ulo bupa tum ma, ma, puisa phiteng lo dunlo, ma hadak an jut an nangthanlo, ke neta hop an, nephi tum nangdamlo, ke aphi dit chivang chivang ke. Pini pina nangpupon ma pilo latum nepu ke? Doja aja de puri angko mo ke nangring sudai kalite hele pen abo bo dei de pen. Arleng tum di? Bang ko-an lo ke bang ke bo? Banghini. Banghini. Hem arlo si nangdo chok di? Agari a-color chini ma bo? Kopi a-color lo? Ki-ik. Ki-ik ma. Agari ahum kethe ma? Agari amen chini bo? Chinine. Koson lo bong laso amonit atum aphan arje kelang pen pangthek meme mate chini meme ason lapu nangtum chini meme, dak rong adung arai atum ason arje nangnak, pu kali pusitame pangthek damthek ma? Thek. Thek di. Ha nangchikut chek pajalo di. Ako an apor lomlo pini ke? 3 baji dong ba. Narlo ang ang di? Tangte, laso ghotona kosonsi kepholong loklo? Chinine detlo, sok edamlo. Ke hem osomar det si dolo, ilitum ta thang chinine detlo. La baba le ta ho hi lang chelang dam. Ke ilitum ta vangdet chetlo he. Amat ke chinine detlo, koson tong one ke narlo osomar ke pulo neli ta han kiri dam. Amat ke han ri damlo nelitum ta ke. Hem nangchelelo avedetlo osomar. Amat ko dak aphi atum kopulone arnam keraplo.